T'es rentré dans ma vie, moi qui étais du genre solitaire. Et du jour au lendemain, t'as changé un homme qui a trop souffert. Moi qui avais perdu l'espoir, t'es devenu la flamme qui éclaire mes soirs. Oh, mon bébé, aujourd'hui sans toi je ne peux plus voir. Grâce à toi j'ai découvert l'amour, celui qui a guéri mes plaies, a fait passer mon cœur de l'hiver à l'été. T'avoir auprès de moi pour toujours, ça c'est mon rêve le plus cher. Et pour ça je suis prêt à en payer le prix. Royango inia okweli, ote mon kafrin moule vraiment zoli. Akota nao fatita kontumi. Que Dieu me punisse si un jour je te blesse. Je pourrais pas tenir si un jour tu me laisses seul. T'es mon trésor, ma plus grande richesse. Pour toujours, forever. Pour toujours, forever. Pour toujours, juste toi et moi. Thank you.
Vous avez abandonné nombre important de vos occupations pour vous associer, n'est-ce pas, à cette union, à ces deux jeunes gens qui ont accepté de se donner l'un à l'autre en raison d'un mariage dit coutumier. Mais avant tout, puisque nous devrions normalement rendre gloire à celui qui règne dans les cieux, dont je t'ai raison. Nous sommes les bienheureux d'assister Yahweh en ce jour merveilleux qui annonce le départ Yahweh d'un couple, Seigneur Dieu. C'est toi l'instituteur de mariage. Ceci n'était pas un programme de l'homme, mais toi tu l'avais conçu et exécuté. Fidèle Dieu de grâce, nous voulons que cette soirée soit couverte par toi seul. Yahweh, tous sont invités, mais dans la noce de Cana, il était question de toi. Nous te prions, le véritable Dieu, d'être ici et de régner en maître. Seigneur Dieu, cette gloire va revenir à ton trône, parce que notre bien-aimé Arnold, Seigneur Dieu et notre sœur, Yahweh Nessi, ils ont décidé comme ça d'obéir à ta parole. Selon qu'il est écrit, je veux que les jeunes se marient, afin qu'ils ne puissent pas donner l'occasion au diable de me dire. Mesdames et messieurs, distingués invités, ce soir est un grand soir. Un grand soir parce que, comme vous le savez, la Bible déclare qu'il faudrait honorer les mariés. Et vous êtes les acteurs de ce mariage. Acteurs de ce mariage par le fait de votre participation, par le fait de votre présence. Encore une fois, je m'en vais vous dire merci, ab imo pectore, et je vous demande d'applaudir pour vous-même. Ceci étant, je m'en vais rappeler les mariés à la piste pour que ceux-ci puissent exhiber un pas de danse afin que la soirée puisse commencer très exactement. Madame et messieurs, la piste est votre. DJ. Tu te fais juste connaître le plus loin. T'acceptes d'être humilié sur la croix. Toutes ces souffrances qui te pensent, qui te pensent, qui te pensent, qui te pensent. Applaudissez pour les mariés. Je te remercie de ton avancée, moi.
est-ce que nous pouvons applaudir pour le marié? En Afrique, c'est chez moi. Afrique de fiers guerriers. Afrique de jolies femmes. Oh, Afrique. Afrique, Afrique, Afrique. Afrique, Afrique, Afrique. Afrique, oh. Afrique, Afrique. C'est que c'est que La pizza.
Mais outre cela, il préfère vivement ta présence. Pour que Seigneur Dieu, tu puisses cheminer avec eux. Parce que lorsque toi, tu marches avec le peuple, la victoire est toujours au rendez-vous. Seigneur Dieu, le Père marche avec ses jeunes couples. Nous voulons qu'ils soient un modèle pour notre jeunes qui viendront après eux. Que tu leur fasses grâce, Seigneur Dieu, le Père. Parce que je te dis en ta parole, ça ne dépend pas ni de ce que tu fais ni de ce que tu cours, mais de l'éternel que tu fais grâce à qui il fait. Parce que la Bible dit, oh mon Dieu, le vieillard chancelle, les jeunes gens se fatiguent. Mais ceux qui se confient à l'éternel, ils renouvellent leur force chaque matin, ils courent comme les aigles sans s'élasser. Mon Dieu, je te prie en ce moment, oh Dieu, pour que tu les accompagnes. Oh, éternel Dieu, le Père, merci. Nous désirons vivement ta présence. Parce que David pouvait dire, quand je marche, je réalise la présence de Dieu au-devant de moi. Mais quand l'éternel est à ma droite, je ne chancelle pas.
Merci Jean-Pierre.
Afrique de Fiagué.